Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Karbi Christian Group atum lapen aning keme abangphu atum pen Arlong Voti Phonglangso along keboidet arat atum aphan pe kar-om chitim alan keng-op haihui keronpon. Karbi tangte Karbi Anglong tame thoi tame labangso alam mathasi social awareness athe hamphang tame hemrit tame lapen school kacharli tame paprangdun nangji lapen jasemet ke lo kacharli lapen hamphang kemesenji aphan lapen rongrup kachingthurji aphansi haladak kedo arat atum aphan tekanglo. Karbi Christian Group ahin pen Christmas apor ahut apotsi KCG ahin pen blanket, mosuri, choi kar-om, sandal, keng-op asapso vet sitame well wishers ahin pen kelong an pen apotsi nelitum KCG ahin pen ron tekanglo. Lapen Arlong Voti Phonglangso angkang school kave thekkang longlo, lasi ningduklo, ihumvet school do sita ningkan isi angbong pen thanbang batai isi hini ansi lo thandam chot lapen school ahem kave lahai thek tekang long alam anta alangli akehai Doctor Lipson Rongpi pen pherangke karjupon ahut lamthe than pachinipon. Itum jasemet labangso Lapen Karbi Christian Group ahin pen lapuson asai amo dengponbomji puta than pachinipon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Mate ilitum akhei paprangdun nangji pu alam pensi itum vanglo. Lasi ladak jasemet abangke social awareness mate itum hamphang kachingthur nangji aphan lam keme kachethan lapen anchot ta kali lo kacharli ahin kepaprangdun nangji aphan pu ke-ang pensi itum vanglo. Lasi ladak tebok terai angkang nelitum nanglanglo, ke schools tame la ihumvet si dochot lapen lapu-an arong ke-ong angbong pusitame lapen osomar atum lo kacharli athai sitame ave lapen thanbang abang sitame ningkan isi pen iphong phongni si vangchot pusi itum arjulonglo, lasi ningduklo, lasi lo kacharli jongsi itum ave mate paprangdun thekthe pulote isi akhei aphrang kedamji aphan ke katikuk thetan dokokji. Lapen anchot ta kali rongrup chingthur nangji, havar apat chingthur nangji, lapen anchot ta kali itum mesen mate kangsam, ingsamjin, monsam do nangji lapen kachingthur do nangji pulote adon tin, anuttin abangphu sitame lo kacharli ahin abangke ardi pivek nangji pu henlo nelitum pen non adihu kethan tekang. Lapen anchot ta kali apor mesen lapen jongsi avarsai mesen pulote non chot kalisi apadai kaprek sitame itum lason asai angdeng ke non kedo adim anchot kali kaprek kaprek adim sitame itum dengdambomjilang, klembomjilang, khei longri kemeji abahak abangke nelitum un-an abangke bor-iji, lasi nelitum social awareness hamphang keme aphan, rongrup kachingthurji aphan, lo kacharli ahin kepaprangdunji aphan abangke KCG ahin pen sitame itum klemponbomji. Lasi non Christmas abotor pusi anuttin abangphutin atum aphan sitame thangta ave pusitame lapu un-an pen well wishers atum mate aning keme atum pen itum aphan blanket, tanghom, pe kar-om, mosuri mate chitim alan lapen mane itum aphan ke osomar choi aperi, keng-op pen chenglok phutup lapen ason ason nangke lodun dolo. Do-an ason sitame nelitum labangso angkang arat atum aphan akejoi pen nelitum pitekanglo. KSA Jemson Timung aro atum pen DPC ke asai hem along pherangke amei kangnipon. Jasemet bangso Karbi Anglong nangkivurput four lane atovar pen penang alam keklanglo. Son thakthaksi KSA atum pen bangso amei ingnipon. Alangtum kejongpon ateng Land Settlement Advisory Board Chairman MLA Dorsing Ronghang four lane amen pen penang an adim amethang amen chethapon-et. Anparta KSA asai hem an tame MLA ametsi chethapon-et pusi KSA pen akoi pipon. MLA Dorsing Ronghang aphan Karbi Anglong Autonomous Council Land Settlement Board Chairman arpu pen pasuntok nangji puta KSA pen hangpon. Lapen non malom social media along chethanjo MLA Dorsing Ronghang inut so-arlo pen jume juno kachingki mate kachepatar pusita akele kelet mate limit parjet pu ajok alangtum pen pinrempon. Lapen Karbi aron ateng pen ingsaipon nangji pusi hangpon. Laso pickup to pipi tame labangke non four lane pondet atum along lagi. Seta four lane pondet ante Dorsing Ronghang si lake patta kuri det ajoine la pickup to pipi tame longdundedetlo. Latum KSA atum aphan donate atum among le ahem atum lake longdundedetlo. Lahenlo chokche kodak neli puji bage theklong dak dolo. Lasi lason vangthulo. Oh, hem rongrang pen chenglok dolang. Lasi adis dolang nelitum si adis mo atum lo dolang. Lapen vangthulo. Lason vangthulo je. Ako lale kopisi chokche pu tholang. Kechokche pu abangke ako tholang. Ladak Compensation Authority of Land Acquisition, CALA pusi pulo. Alang lake itum chinilo Tensing Rongpi. Alang along tame nelitum labangso complaint pidamlo. Chiklo thom pram pram nelitum langpo lake chokpo langpo. Sitame non theklonglo Dorsing Ronghang kopi kapinkhat shooting si klembom. Shooting klembom ma alang lo alang tame corruption do. Corruption do ajoine si aber level SK Mondol atum ta corruption klemlo, laso four lane along abangke. Corruption klemlo pulote abangke neli si pachini kangtung, sita section 3 along si dolo, Tendon Bey pu amonit atum dolo. Tendon Bey mini nangli chini na Tendon Bey pu abang lake non Joint Secretary lo, lapen kala laso a-ongsa. Laso section 4 along itum hala entry damlaplo, section 3 entry damlaplo, alongle lak tovar e kali. Tovar e longle ave alang ave same dak amen dudunkok rali song section 3 thema. Dudunkoklo, lake compensation lo lo. Lasi lason sa kam keklem. Lasi lason akam keklem kopi apot. Kopra thenon ta doja pi apot along thepang ke lahai kado kechokche aphan anta kepaber mane kepapinji aphansi unofficially latum kopta management committee sengdel. Lasi laso management committee pachahen pu ke jirhon anse. Lasi jirhon isi a-limit do. Alangli kachepatar abangke pilo alangli, mane ko-an ma alangli kachepatar nangji abangke alangli abangke parkrak, ahima parkrak, a-limit parkrak asonsi theklonglo. Alangli abangke, alangli pensi kosonma puji illegal lason relationship, lason, inut jonoprotinidhi, alangli inut MLA, ladak Howraghat alangli local representative MLA, alangli lason keklem abangke alangliphan, abang Karbi Lo Charli Asong abangke pinremlo. Alangli labangso arloso aphan alangli kachingki, alangli kalili kalanglang, jumeme junono, alangli lason kipu kaningje abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke nelitum mantuni ta alangliphan abang nelitum labangso patumi alangli lamklar chipi pusitame nelitum ning samse, lasi alangliphan abangke Karbi Anglong pusitame sarkehini pu do lapen Karbi Anglong Rong Asar Amei pusitame do alanglitum pusitame alangliphan abangke alangtum ingsai vet nangji alangliphan abangke, mane kosonma puji aron ateng pen lapen itum customary law aron ta do, laso aron ateng pen alangliphan abangke ingsai vet nangji pusi alangliphan nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke labangso Karbi Anglong Rong Asar Amei le punon lapen sarkehini amei le punon alanglitum aphan sitame choningrilo alangliphan abangke mane alangliphan abangke ingsai vet nangji pusi nelitum abangke choningri ponlo alanglitum aphan sitame. Duarbagori Langthoi Thepi Lindok Rongpi amekar Dilip Kro honghap hongro akeso kachelangji aphan MAC Richard Tokbi lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kerap chohangpon. Duarbagori Lakhain Koirathok keparlo Langthoi Thepi Lindok Rongpi amekar David Kro achor Basapi Killingpi asopo Dilip Kro honghap hongro akeso kelonglok pen ajok asarpi sarbura kaiketa mekri meklang pensi donanglo. Pherangke athengno nangkachethandun ateng ke neli sarbura abang ta bihek pen neli keng honghap akeso kelong neli keng tikokjok amat se kachelangji akhorot ta nangripi thekthedetlo. Lasi nelitum ke Sir Richard Tokbi alongsi dodunlo. Lasi ning chethenei MAC Richard Tokbi aphan choningrilo nangrapdunvek tha pu. Lapen rong asar pen sitame kerap pivekji aphan choningripon pado. Tarapung pen Dorsing Ronghang, Karbi Anglong News. Ti. Tadamlo. Ti tadamlo anke dak ta un-e pu masi vangji. Un-edetlo. Te nang longlila. Thangnat ta longlila. Longlila. Tangte nangli. Kangtung ke, kachiningri kangtung abang ke ladak itum Karbi Anglong la Duarbagori political MAC alangli Richard Tokbi, alangliphan choningri parpik alangli nangkerapji aphan ningthelo. Penang an keso longloklo la pesar keso hadi. Longlok masi nelitum penang an ta se chelanglo, Manja along ta ponlo, Guwahati along ta ponlo. Sitame thangnat ta pulo kachinghon party along sitame nelitum thangnat kehang edetlo. Lasi thangnat akerap ave, lasi non nelitum ning si theklonglo Richard Tokbi alangli nelitum aphan nerapji mene pusi nelitum ahin pen chiningri pon thulo. Nelitum ladak rong isi angbong akeso atum do-olo jo. Itum la Dilip Kro sitame lason kehonghap keso cholongloklo. Along along keso chepameji pusi chelang setame akekom theklongledetlo. Lasi netum rong isi kipudunji ke dak Duarbagori MDC along pini choningri ante sei chelap doji ma pusi netum rong isi atum ke choningri dun ho.